الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тховсара вай дувца оттадаь хӀама фуд аьнна аьлча, тахан латташ йолча замангахь бусалба наха юкъе хила йиш йоацаш, царна юкъера вошал хоададеш, царна юкъе зулам юкъе доаккхаш дола хӀама да, цар шоайла вӀаший хьагӀаш еш хилар а, шоайла цар гаргалонаш хедаш хилар а. Из хӀама, дий хьона, массо а маьждигашка а, массо а вӀаший мел кхетача метте дувца доагӀаш да аьнна хеташ, иштта из илли нигат долаш, цунах лаьца къамаьл дергда вай. ТӀаккха сов керттера хӀама да из аьнна аьлча, вай Дала вай Къуръан чухь, вайга доссадаьд вайна Къуръан чухь хаьдда, أستعيذ بالله: «إنما المؤمنون إخوة». Иман дилла волаш вола нах, иман дилла волаш вола саг, из иман дилла нах вежарий ба уж аьнна аьннад. ТӀаккха вежарашкахь юкъе хила дезаш дола хӀама, из лораде а дезаш, теркалде а дезаш хӀама да. ТӀаккха из вошал лорадергдола хӀама фуд, из вошал дохадергдолаш дола хӀама фуд, теркал чӀоагӀа лаца безаш дола хӀама да. ХӀана аьлча къематдийнахьа Дала вайга: «Аз шо иман дилла нах вежарий да ма аьннадарий, шоай вежарашта юкъе хила дезаш дола хӀама хӀана лорадензар оаш? Шоашта юкъе вошал дохадеш, шоашта юкъе хӀама кегадергдолаш дола хӀама хӀана леладора оаш?» аьнна, Дала вайга хьахоттаргдолга, цунах уйла е еза саго. ТӀаккха из вошал хадаш, вошал юкъе дӀадоаккхаш долаш да балхах, хьагӀе, масала, вӀаший моастагӀа леладар да, вӀаший гӀийбаташ деш хилар да, цаӀ шоллагӀчул тӀехьавала гӀерташ курал еш хилар да. Уж хӀамаш цу юкъе вошал хийра доаккхаш да из. Бакъда мел чӀоагӀа уж хӀамаш царна юкъе дале а, вошал-м, Дала Ӏочудилла долаш дола вошал дӀадалац из. ХӀана аьлча вежарий ба уж, мел чӀоагӀа эгӀа багӀе а вежарий ба уж, царна юкъе пхьа боале а вежарий ба уж. Бакъда хила безача тайпара болаш бола вежарий хилац царех. ТӀаккха цудухьа дуккха аяташ даьхкад, дуккха, дий хьона, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, къамаьлаш даьд, из вошал яхаш дола хӀама белгалдеш а, из вошал яхаш дола хӀама мел чӀоагӀа да а, из лораде дезаш хилар а, цунах из зе кхетаргдолаш дола хӀамаш малагӀаш да белгалдеш а. ТӀаккха Къуръан чу йоах Дала: «بسم الله الرحمن الرحيم. أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين». Иман дилла болаш бола нах, иман дилла болаш болча наха царна кӀаьда-мерза болаш, дина духьал болаш болча нахаца, керастал еш болча нахаца шога а болаш аьнна, хьоахадаьд аят. Из иман диллача наха куц деча метте. ТӀаккха укхо хьахайт, иман дилла ба яхаш болаш бола нах шоайла къахетаме хила безаш хилар, шоайла, дий хьона, хьасталуш хила безаш хилар, шоайла гӀулакх хьаллоацаш, царна шоллагӀчун оагӀув хьаллоацаш хила безаш хилар, цунна дика деча са паргӀата доалаш, цунгахь, дий хьона, хало еча цунах саготдеш, из новкъа долаш хила безаш хилар хьахайт цо. Кхыча аятагахьа йоах Дала: «بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Мухьаммад Даьла элча ва, цунца болаш бола нах, пайхамара тӀехьаберза цунна уллув болаш бола нах, иман дилла болаш бола нах, шога ба уж, йоах, керастал нахаца царна, бакъда шоайла-м къахетаме ба уж, йоах. ТӀаккха хӀанз укх аято хьахайтар фуд? Иштта ба бусалба нах шоайла, дий хьона, хьасталуш хила безаш хилар а, шоайла къахетаме хила безаш хилар хьахайт укхо. Из яхар дац кхыча динах болаш болча нахаца моастагӀа леладе дезий, царца, дий хьона, царна дов леладе дезий, уж дийна царна зулам хургдолаш дола хӀама де дезий яхар дац из. Дала хьакхелла долаш дола халкъаца къахетаме хила веза саг. МоллагӀа динах волаш вола саг из вале а, хьайба из дале а, цу хӀаманца къахетаме хила веза саг. Хьа дина духьал латташ, хьа дина дохаде гӀерташ волча сагаца хила веза хьо шога. ТӀаккха кхыча динах болаш болча нахаца малагӀа гӀулакх леладергда бусалба нах? Шоай дин хозале дӀахьокхаргья. Шоай дин мишта хоза да. Шоай дийна дин хозале дӀа а хьокхаш, нах хьабӀарахьежаш, уйла а еш, Даьла, ма хоза да акхар хӀама, ма дика да акхар хӀама, яхаш, масал эца гӀерташ, шоашта юкъе ераш хьоабаргболаш, бувцаргболаш, цу тайпара оамал хила еза сага. ТӀаккха цхьацца болча наха леладеш дола хӀама бӀаргадайча-м, шоай моллагӀа долча хӀамах дог эккхийталуш тайпара хӀама леладу бусалба яхаш вола саго. Из тоам болаш хӀама дац. Бусалба саг хьокхам хила безаш ва. Шоашта юкъе а, кхыча динах болаш болча наха юкъе а мацал долаш, хьокхам болаш, тешаме волаш хила веза из. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо вӀаший моастагӀа даргахьа а, вӀаший хьагӀийларгахьа а, из мел мо да а, цо нахьи деш а, хьоахадаьд Анас бин Малика дийца хьадис да-кх, Даьла раьза хилва цунна. قال, Пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تقاطعوا وكونوا عباد الله إخوانا ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. ХӀанз из къамаьл хьахезачул тӀехьагӀа кхоачам ба бусалба наха. Фуд из аьнна аьлча, йоах цо, вӀаший эгӀаз ма ахалаш. Хьал, вӀаший эгӀаз ма ахалаш аьнна аьннад. Кхыча хьадисагахьа Пайхамар волча, Даьла салам хилда цунна, хьатӀавена цхьан саго васкет де сога аьнна аьлча, эгӀаз ма ахалахь аьннад. Керда доаккхаш, кхы а де сога васкет, кхы а де сога васкет цо оалаш, эгӀаз ма ахалахь, эгӀаз ма ахалахь аьнна аьннад. Цу эгӀаз вахарах чӀоагӀа зулам хьадоаландаь, эгӀаз ваха саго ший даг дийхар а, валлахӀи, дунен чу дергдоацар, аргдоацар, аьле, воалл-кх цо. Из аларца дийна дукха зулам доал, доккха фитнат дарж. Бакъда шийна эгӀазло тӀера яьлча, ший дийца долча хӀаман дехке воалл из. ХӀаьта а, аргдар аьнна даьлча, дергдар даь даьлча, из хӀама тоаде, из хӀама хьанийсде хала хул, цудухьа эгӀаз ца ахар эггара дикадар да. ТӀаккха Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шоай вӀаший эгӀаз ма ахалаш аьнна, хьааьннад. ТӀаккха сен духьа гӀоргва, масала, эгӀаз? ЭгӀаз-м ваха йиш я, дӀа хьарам долаш дола хӀама, Дала Ӏоасалла долаш дола хӀама саго леладеш хилча, из цо леладарех ваха мегаргва эгӀаз. Е хӀама Ӏа леладе раьза вац со хьона, е хӀама ламаз Ӏа ца дарах раьза вац со хьона, е корта баха беза хӀама молаш хьо леларах раьза вац со хьона, аьнна, кӀеззига цо вокхо кӀезига уйла ергйолаш, цхьацца гучадаккха мегаргда эгӀазло, раьза воацаш хилар. Бакъда из чу а елла лела бокъо яц цун. Духхьал цу эгӀаз вахар сен духьа хила деза? Даьла духьа эгӀаз водаш хила веза из. Даьла духьа дийна къинтӀера воалаш хила веза из. ولا تحاسدوا, вӀаший хьагӀаш ма елаш, аьннад. Хьал вӀаший хьагӀаш ма елаш яхар, укх хьагӀано доадеш латт вай, укх хьагӀано хӀалакдеш латт вай тахан латташ йола заман. ХӀана аьлча, хьагӀ яхар ший фуд? ХьагӀ яхар да Дала сага даь долаш дола ниӀмат цунгара дӀадалар дезар да из. МоллагӀа вола саго цхьа хоза керда машен ийцачул тӀехьагӀа, Дала беркате лелайойла Ӏа ер. Маьрша хийла хьо, зуламах, зуламах лораволва хьо ала дийча метте, Даьла, цхьаннахьара лочкъаяь теха цхьа хӀама даь хургда-кх укхо, яхаш, уж къамаьлаш ду. ХӀана аьлча хьагӀ хилар да из. МоллагӀа цунна из дӀакхийтта лозаяь яле, е цхьа хӀама даь дале, Даьла, шийна хила дезар хилар укхун. Цхьаннахьа да раьза воацаш даьккха хила дезаш дар ер, цхьаннахьа тийшаболх баь хила безаш бар укхо яхаш, уж къамаьлаш деш, из хьагӀ гучайоаккх. Из хьагӀ лелаеш вола саг цӀаккха паргӀата хургвац дунен а, къематден а. ХьагӀ ма е йоах. ХӀана аьлча из хьагӀ саг чура вуаш, хӀалаквеш йола хӀама я из. Цу хьагӀо саго лелаярах, Из вошал хийра доаккхаш дола хӀама да из. Вошал хийра доаккх цо, цу духьа лелае мегаш яц, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хаьдда, хьагӀ ма лелае, сагагахьа долаш дола ниӀмат дӀадалар ма деза, яхар да из. ХӀана аьлча из Даьлаца къовсавалар санна хӀама да из. Из сага дика деш вар Даьла ма вий. Сага могашал луш вар Даьла ва, цунна рузкъа луш вар Даьла ва, тӀаккха цунна аьттув луш вар Даьла ва. ТӀаккха из цу Дала цу сага из дика хӀана даьд? Цу Дала, дий хьона, цу сага из аьттув хӀана беннаб яхаш хьо раьза ца хилар да-кх хьа из тӀаккха. Далла раьза воацар да-кх хьа из тӀаккха. Цудухьа, из харц хӀама да, из хьона пайда беш хӀама дац. ХӀана аьлча мел чӀоагӀа, дий хьона, хьо раьза воацаш хьо леларах а, мел чӀоагӀа хьо хьагӀ лелаеш хьо леларах а, хьона цо Ӏоткхета хӀама дац, хьона халахетар мара, хьа къинош, дий хьона, совдалар мара, хьа дикаш дӀадалар мара. ТӀаккха, «ولا تدابروا», Ӏаший букъ ма берзабе. ХӀама эшаш хьатӀавена волаш вола саг, хьай де аьттув болаш дола гӀулакх цу сага де. Цун хало тӀакхаьчача, цун букъ берзабе Ӏа ма ха, тассе ма ватта из. Мел чӀоагӀа из во хинна вале а, мел чӀоагӀа цхьан хана хьона цо халахетар даь хинна дале а, хьо воша хилар, хьа иман чӀоагӀа хилар, хьа Даьлах кхерар чӀоагӀа хилар да хьона, хьайца во хинна воллашехь, цун хӀама тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, цун хӀама эшача хана, цун хӀама дезача хана, цу сага Ӏа дика дар, цу сагаца хьо, букъ берзабе Ӏа ца хар. Хьо бусалба хьа чӀоагӀа хилар, хьа иман чӀоагӀа хилар хьагучадоаккхаш хӀама да из. «ولا تقاطعوا», Ӏаший хада ма хада. МоллагӀа долаш дола бахьан даьккхе, ши кепиг мах болаш долча хӀаманах ийгӀе-ийгӀе, Ӏаший йист ца хулаш, бусалба нах Ӏоховш. ТӀаккха ламаз де хургда, марха кхоабе хургда, цхьацца Ӏамалаш е хургья. Даьла, ший цу Ӏамалах, пайда ба бац, из Дала де эцаргьяц, кхета везар из. Ӏаший хада багӀаш, Ӏаший ийгӀа багӀаш, хьаеш йола Ӏамал Дала къоабал ца яра гарга я. Цудухьа хьай Ӏамал лорае а, Дала яхар де а, хада ца хадаш Ӏе веза. ТӀаккха хӀанз тӀехьа хьаяхаш долаш дола пайхамара, Даьла салам хилда цунна: «وكونوا عباد الله إخوانا», Даьла лай хила шох, вежарий долаш, йоах. Вежарий долаш Даьла лай хила. Бусалба сага бусалба сагаца ийгӀа ваха кхаь денал тӀехьа ваха бокъо яц, йоах. Кхаь денал дӀадехьа ваха бокъо яц. Уж бетташ доахаш ба, шераш доахаш ба. Массайтта шу хьалха денз Ӏаший йист ца хулаш хьабоагӀаш ба. ТӀаккха маьждиге уххераш. Ламаз де хургда акхар, марха кхоабе хургда акхар. Укх хьадисах фу де деза? Укх Элчан къамаьлах фу де деза, Ӏалайхи ссалату вассалам? Кхаь денал дукха ийгӀа ма вагӀа, Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьаяхаш хилча, тӀаккха хьо вагӀаш хилча, хьайга ма вагӀа яхаш хьай. ТӀаккха Дала яхар деш ва хьо, Элчано яхар деш ва хьо, Ӏалайхи ссалату вассалам. Укх хӀаманна уйла е езар наха. ТӀаккха доккха маӀан долаш, доккха маӀан долаш хьадис да из, цу хьадиса уйла е, цу хьадисо яхар хьадича, наьха хӀама, дий хьона, тоалургдолаш. Хала да из, бакъдар дийцача. Атта эгӀаздохаш нах да вай, цхьацца, дий хьона, хӀамаш новкъа хиле, эгӀазло гучавоагӀаш нах да вай, атта, дий хьона, гаргало хоаде а болабеннаб хӀанз. ТӀаккха кхоана къематдийнахьа пайхамара вай духьалкхийтача, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайга цога ма де яхаш дола хӀамаш хьалеладаь долаш, мала юхьмараш йолаш, хьа уммата нах да вай аьнна, да тхо аьнна, дӀадухьал даха доахк вай. Керттера дар, пайхамара хьадеш долаш дола къамаьл, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала, хьадаа яхаш дола къамаьл ма дий. ХӀана аьлча пайхамара хьадеш дола къамаьл шийгара мичад, Даьлагара ма дий тӀаккха. Керттера дар Далла духьал эттача, хьайга ма де аьнна долаш дола хӀамаш даа а даь, Далла духьал ваха, мала юхьмараш йолаш латта веза. Цудухьа Даьла хӀанзалца ваьгӀав, хӀанзалца лийннав, хӀанз, дий хьона, Элчан къамаьл хьахезад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла къамаьл хьахезад Къуръан чу хьадеш дола. ТӀаккха дӀахаза деза из. ДӀахаза-хаза, уйла е хьаийца. ХӀанзалца леладаьд, хӀанзчул тӀехьагӀа, леладергдац. Тоба дергда аз, дехке варгва со аьнна, тоба а даь, дехке а ваьнна, ше эгӀазваха вагӀаш вола сагаца, ше гаргало хоадаь вагӀаш вола сагаца, хала дале а, дӀа наӀара тӀа ваха. ХӀана аьлча дера, Дала могадеш дац вайна ер. Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано могадеш дац вайна ер. Лела йиш яц вай иштта. Вай Ӏамал а зехьа йов вай. Е хьаеш йола Ӏамал яр, е ма йий аьнна йоккха Ӏамал. Дийнахьа ший пхи ламаз дича, цхьа доккха хӀама даьд аьнна хет сага. КӀира цхьа маьждиге вахача, шийла чӀоагӀа Ӏибадат деш вола саг воацаш санна хет. ТӀаккха уж е ма йий аьнна кхы йоккхий Ӏамалаш хьаэца ца хилча, уж, дий хьона, къоабал хургья-хургьяц аьнна, тешаме а ца хилча, тӀаккха шо вӀаши ийгӀа дагӀе, харцахьа да шоана, Ӏамал къоабал ца яр гарга я шоана яхаш, хьаяхаш хилча, иштта лела бокъо яц вай, иштта даха бокъо яц вай, вӀаши къинтӀера довла деза вай, е хӀама дита деза вай. Из вӀаши ийгӀа багӀар, вӀаши хаьда багӀар хургдац хьона цхьа дунен хӀама мара. Дин бахьан долаш багӀа баларе-м цхьа хӀама а дар вай. ДукхагӀа мел дар дунен хӀамаш бахьан долаш да. Сога ер аьннадар цо е, дӀа фуннагӀа дар, дий хьона, укхун Ӏасаг са беша хьаьша даьннадар е, дӀа фуннагӀа дар, дий хьона, даьдар е, хьал бераш вӀашагӀлаттадар е яхаш, цхьаккха, дий хьона, ши кепиг мах доацаш долаш да хӀамаш, уж хьалха тетташ, цхьаккха, дий хьона, дӀадувца эхь долаш да хӀамаш хул, тахка эттачул тӀехьагӀа. Е цӀий Ӏодаха хилац вӀаши юкъе. Е, дий хьона, геттара да дин бахьан долаш, дий хьона, ийгӀа багӀаш хилац. ТӀаккха уйла е еза-кх саго, дий хьона. Е дунен кӀезига хӀамаш бахьан долаш мишта вах ийгӀа. Е дунен кӀезига хӀама бахьан долаш мишта вах хаьда. Дала ма хада яхаш хилча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ма хада яхаш хилча, ваха бокъо яцар-кх. Цудухьа иштта, дий хьона, дӀа наӀара тӀа ваха, е хьатӀавийха дале а, вай вӀаши иштта даха бокъо яц, вӀаши къинтӀера дала деза вай аьнна, «Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам» аьнна, шоашта юкъера хӀама тоадаь, нийсдаь дӀаболх вайна бусалба нах. ТӀаккха хул уж Дала яхача тайпара вежарий. ТӀаккха хул уж, дий хьона, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хила беза яхаш белгалбаьча тайпара. ШайтӀа, дий хьона, юкъ кегъю вай, шайтӀа товр дувц вай. Бакъда хьаде хала да из. ХӀана аьлча, хӀанз малагӀа фу аргда хьогӀ сога цо, хӀанз со дӀатӀавахачул тӀехьагӀа сога цо вале дӀавала, вале аравала со коара оале, тӀаккха фу аргда хьогӀ аз яхаш, цу хӀамо юхаужавеш хул саг. Из шайтӀа хьалхадоахаш дола хӀамаш да. Ховргда хьона хьайга фу оал дӀа наӀара тӀавахача. Нагахьа санна оале, шорттига юхавийрза хьавоагӀаргва-кх, хьона Далла хьалхашка бехк тӀера боал, дӀа наӀара тӀаваха, къинтӀера валах, бехказа вала аьнна, хьо къамаьл де хьо хьавеча, хьона Далла хьалхашка бехк тӀера боал, вокхо лургда жоп чӀоагӀа. Имам Муслима дийца долаш да хьадис да, عن أبي هريرة дийца да из, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьннад: «تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا». Ер дийнахьа, оршот дийнахьа а ялсмален наӀараш хьайийл, Даьлаца ширк деш бола нах мел боацараш дӀахо мел болчарна гешт ду, аьнна, аьннад. Бакъда цига гешт, дий хьона, хьакъоастабаьб цхьацца бола нах. «إلا رجلا كان بينه وبين أخيه شحناء. فيقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا». Бакъда, аьннад, гешт ду цхьа къонах мел воацар, шийнеи ший вешийи юкъе моастагӀал долаш, эгӀазло йолаш багӀаш мел боацараш. Царна дергдац цар деза гешт. Акхарна сабар де, акхарна хила, ераш метта бахкалца, акхарна юкъе шоашта моттиг тоаялца, аьле оал йоах. Хьажал, иштта, дий хьона, кхераме да-кх эгӀа вагӀар да, эгӀазваха вагӀар да. Цудухьа эгӀазло дӀа а яьккхе, моастагӀал дӀа а даьккхе, моттиг хьатоае еза юкъе. Из вай хьатоаяь даллалца вайна тӀера бала дӀаийлургбац. Тахан латташ йола замангахь вайна тӀалатташ дола халахетараш а, лазараш а, зуламаш а, фитнаташ а, даьгӀа вай дика долаш-м дац из. Вай уйла е езар-кх из вайна сенна духьа да. Даьла, вай вӀаший, дий хьона, моастагӀал доландаь, вӀаший эгӀазло а йоландаь, цхьа шоллагӀчунца мо цӀераш йоахаш вай хийра даьнна дагӀандаь, Вай Дала яхар, Даьла Элчано яхар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадеш доацандаь хургда-кх ер, аьнна, тоадала дезар вай, тоба де дезар вай, эгӀа багӀараш тоабала безар-кх, хийра баьнна багӀараш метта бахка безар-кх аьнна, нах шоаш хьа метта бала бовбалча, моттиг хьатоае болабелча нах, шоай Ӏибадат хьанийсде, цӀенде болабелча, хийра яккха йола гаргалонаш юха хьаметтайоалае болабелча, тӀаккха, дий хьона, ший къахетам Ӏобелхабергбар Дала. Вай цунах уйла е еза, тахан вай наькъашка латташ долаш дола халахетараш, зуламаш да-кх уж, авареш боабеш нах. Вай вӀаший, дий хьона, хийра яха йолаш йола гаргалонаш а, вӀаший зуламаш деш а. Иштта вай мел долча хана, иштта вай мел долча хана вайна Дала къахетам Ӏобелхабац. ТӀаккха цу наькъашкахьа хоза гӀулакх дӀадаьннад, адаб дӀадаьннад, цаӀ шоллагӀчунна тӀехьавала гӀерт. ЦаӀ, из тховра вай дийца долаш да, цун хьагӀ дӀатӀадода, цун курал дӀатӀадода, моастагӀал дӀатӀадода, сонтал дӀатӀадода, цаӀ шоллагӀчунна тӀехьавала гӀертар дӀатӀадодаш да из. Цудухьа уж хӀамаш вай дӀадоахе, уж хӀамаш вай хьаметтадоале, Дала къахетам бергба вайх. ТӀаккха хьагӀ яхаш йола хӀама хьоаяьяр вай. ХьагӀ яхаш долаш дола хӀама, тховра аьлар-кх вай, ший, дий хьона, вешийна даь долаш дола дика дӀадалар дезар да из аьнна. ТӀаккха из во могадеш, Къуръан чу Дала: «أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما». Иштта наха хьагӀ ю цар, Дала царна шоай камаьршал еннай аьнна. Оаха ИбрахӀим-пайхамара китаб деннадар, хьикмат деннадар, йоккха, дий хьона, мулк еннаяр оаха царна. ТӀаккха оаха хьахайт, Дала цхьан сага дика даьдар аьнна, цунна хьагӀ ю цар. Из хьагӀ яр харцахьа хилар хьахайташ, из де йиш йоацаш хилар хьахайташ да из. Ай, яхь хила мег-кх, хьагӀ йоацаш яхь хила еза, хьанехк дечун аьттув баьннаб, Дала мукъалехь аз а кхы а хьийга, Дала раьза хургволча наькъа тӀа кхы а хьийга, со а сайна цхьа аьттув бе хьожаргва аьнна, яхь совъяьнна, яхь лела еза-кх саго, хьагӀ дӀа а яьккха. ХӀана аьлча из хьагӀо, пайхамара йоах, Даьла салам хилда цунна: «إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب». Хьажал, тховра вай хьалха хьоадаьча тайпара, кхы йоккхий Ӏамалаш еш, доккхий Ӏибадаташ деш нах мишта да вай. Вай де могар хьаду-кх вай. ТӀаккха из Ӏамалаш а вай хьагӀ лелаяр хилар бахьан долаш, да цӀеро дош доагдеш санна, из Ӏамалаш йоае дӀайоах йоах, хьагӀ лелаеш хилча. Хьал мел чӀоагӀа зулам доагӀа цох. Даггара цхьа хӀама де гӀерташ, ламаз де гӀерташ, марха кхаба гӀерташ, цхьа хӀама де гӀерташ вола саг, е хера цо шийна дикача хьагӀ лелаяр бахьан долаш, из ше даь долаш дола хӀама а доаду цо. Цудухьа дӀадаккха деза хӀама да из, хьа Ӏамал яйна дӀаергья хьа, из хьа ма лелача хана. Цудухьа из хьагӀ яхаш дола хӀама, курал яхаш дола хӀама, моастагӀал яхаш дола хӀама, къизал яхаш дола хӀама бусалба наха юкъе хила тоам болча хӀамаш дац уж. Уж дӀадаха деза наха. Уж дӀа ца доахе, вайна юкъе, дий хьона, вошал чӀоагӀлургдац. Вайна юкъе, дий хьона, моттиг тоалургьяц. Иштта вай мел долча хана вайна юкъе зуламаш дӀахадаргдац, вайна юкъе халахетар дӀахадаргдац. Лакхе волча Дала из хьагӀ а, из моастагӀал а, къизал а, из курал а, из да, дий хьона, хьалхе езар а, наха тӀехьавалар дезар а, из мел долаш дола ийрча хӀамаш, бӀеха хӀамаш дӀа а даьха, хьа метта доаладаь, Дала яхача беса, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано яхача беса, вежарий хинна дӀаотта Дала иман, сабар, товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.